3-0. Seal kaasa ei olnud Costa, täna ilmselt peale ei tule. Väga suur on võimalus, et samad meeskonnad kohtuvad omavahelga enne turniiri. Salaklubis Šveitsi, Kosta ja Serbia. Sakslased mängivad F-klubis. Kustisi Mehik. Neil piir oli seal, ma vaatasin. Tukeldume Eesti raadioamatööride põlevaimalt leidlikke lahendusi täis maailma. Tavaline muu hulk, nii otsama antenn, mis on tegelikult hea asetus, mis ikkagi koestud on tehtud ehitatud materjalidest. Kui sa just maal metsa sees ei elad. No mis vahe seal on? No seal kui ikka on põsend, ega nad ei hakka traktorid kutsuma sul keset, sul tee paljaks lüüakse, lükka katus nagu. No aga mis vahe seal on, kui sul ikka kui metsa seal elad? No kui siin saab alati kiirelt või liigi jääda, sinna metsa ei saa ju. No aga kus on ikka kui varusse viimadega? Ja aga vahe on selles, et siin kui minna saad kiirelt järgi kutsuda ei saa ju. Võrusse sinna seal... Mõõgi lume... Asi ei ole seal, aga ega kunagi kodus siis sünnitad, kui sa haiglast ära sünnitad. Sa pead kunagi haiglast ikka saama. Kui ta on ette planeerinud selle juba ja ta on... Siin lähed sinna... Kui sinu kiirabil peale viib tähtlust. Aga kui sa maa... Mis olukord võib... Juhtvastud seal... Kõrana kiirab järgi kutsuta, kes sa tööda. Või see... Sul on vaja kiirabi saada, aga see on võimatu, kui sa elad teadu kohta. Ma saan aru, aga asi ei ole praegu selles asi, selles, et need väiksid sünnane. Selles on vahe, et nad ei saa seda, kui... No kui sünnitab, kui sul teeg on vahe seal on. Sa enne seda juba läinud sünnitusmajasse hooldusele. Sa oled seal juba viimased... Siit ta viibki su kohe siit sinna... Ei, sa juba elad viimased 3 kuud sünnitusmajad, mitte ohtlikul perioodil sa ei ole enam seal maal vaata. Aga nüüd sul ei ole seda niukest turvakohta, kus ollagi, noh. Võta keegi siit sinna. Jah. Jah, noh, miks nad ei võta? Mis mõte on sellel siis? Jah, peab olema käinud tegu. Kuulad džunglis elavad rõõd. Liiaks üle 350 kilomeetri. Thank you.
see arendamine kuskil selle sünnituse hetkel on ikka õige, õige tegu. Või selle see on üks asja, mis kindlasti võib muuta. Aga ma saati pidevalt sündidele, muidu oleks ju väljurnud. On päeval ju ka samamoodi, et igas ju kuredi maa poolt ei saagi osta nüüd. Ei, no oskus töölisem vaja tegida see maa kohta, mis on üks asjadega tegeleks, noh. Samagi nii. Nii kui paneks see läbi kus vastata õigus üld. On väga värk olnud. Ega nüüd kuredi jäma aimalt kurek, kuidas Tämpund on ju sünniga jämaamand, ei võta enam peal kõik kaksugi sisse. Kui igased elust, mis ägid, ei maata midagi. Igasi maa kohta sünnitus haiglasse, nii siin läbi see suhtesse haiglasse koguvad raha. Kopi kõik koguvad ja selle. Tähet ei ole nii sammu. No aga ikkagi nüüdkast asja ka ei saa teha, et sul on nii paarne haigla, See viurus aste oli 500 last läbi lasta. Aga see ei ole maks või kolm last. Aga ma võin seda Tällaista.